Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Buyay, saan ka pa nga gawa-awid Aging ka di sumangpad ang kalinting kanantibanang, wine? Sapay kaya't kunti agawid, manong kwarog. Mailiw lakit din inanang ko kanyak. Madda makita ki jay ilay akabaranggayam. Ibilin ka o ngay bagada kininanang mau. Asan ka pa makaaway, tawandang kail. Ibilin mo nga rod tapno sa naman danagan ni nanang ko. Wan ka day. Nadamot la siguro agudong akabaranggayam. Ay, awan ka diti silpon ni nanang mau. Nadadahal ti silpon na manong. Sika no itad mo day ta silpon mo. Ha? Ay, di pa ikat siya ka, tinawanan iti silpaw. Kasla ba di ti aramid ni Kwarog Maray? Jak magustuhan. Nay, apay maray. Anya ti saan mo ang magustuhan? Gapo na anos ni Boyet, kaslaglablabos matan ni Kwarog. Ipatudon na mo't amin ti trabaho ka ni Boyet. Nadlaw mo magayam day tamaray. Ibagakit kumakan ka, ngam nauna anak mag. Ay, masyanak iti ubeng. Agwayway, agsakdaw, agdalos iti arubayan da. Isunsabay ti aglutaw. Saan arumbang akasta ti aramiden ni Kwarog kinibuyay? Kasaok man ani Kwarog, inton agrana kami iti barangay hall. Uray siyak mag. No agrana kamay, bagbaga akmag. Wanya, nakaluto ka din buyay. Nabisina kaon. Mabisin na yamot tinabartak manong. Jak pa'y nakaluto. Tanapan ko pa inyapon dagiti nuwang ni apong. Pati dagiti kalding, inyapon ko ida. Nagkapoy kan nga, ino di ka pa'y naglutaw. At niya ngay matinaramid mo manong. Sika kumati nagluto. Ha? Ay, napanak pa yung amin nakiinaw tayo nawisdak. Inak man lagluton. Imbaglakit ita da nakita ka bunga ti palang ijay turod. Ison ti dengdengak. Anya nga iti sagpaw mau. At da pa'y matdilis dita. Di ison ti asagpaw kumanong. Mala, tayo rito ko pa yung no makaluto ka. Ringan na, tamangan ta, ha? Ay, wala ka ti maisarong apo ko ta dito'y balay. Marigatan ta, kaputa bakit kan lakaitan. Ay, No saan ko maaga po iti sakit ti sakat Ako napigsa tapay ko Pasaray aggidan lakit din ti panagsakit dagiti sakat ay, no makitak ti apo ko ni Kapitan Inteng. Ibagak nga umay manmat dito'y balay. Ada ka di apo ko na. Ayan na, day tanga ubeng. Hada ay jay balay da. Isuka na ti babaunan ni Chip Kwarog. Tangtangdanan da ka day tanga ubeng. Ay, jaka mau. Ang nakita ka na pan nagiwayway itinwang. Dinamag ko no asinaw. Ket imbaga na nga apo ko kanaw ni Kapitan. Kanayon kala amabartag. Di ka lamasyan ka ni Buyet. Obra na amin at trabaho, iji balayaw. Iso nga rin ti para trabaho. Di ubrahin namin na trabaho. Ay nga mabannog mat Kaya't mo ka di amauma, kat panawan na ka di balay ni Kapitan. Uray puputam ti baga kagawad. Sana pumanaw day jay, takay kayat nakamanong na. Uray kay kayat na ka, no kastamot. Mauma mo't ajay taaw. Sana pulo sumaw makanyak ti kasinsin ka o kagawad. Ay, makarik namot. Iti bannog jay taaw. Saan agaputan na anos kat ikuskos pilmaon. Di na mo day jay ti kunada may kuspail. Iswasa na pumanaw day jay. Kalkalpas mula nagpalinong itinuang. Ita, ingkamanin sumakdaw baraw. Saan mat ngamin na mapansumak doon ni Manong Kwaro, gapong?
Jay matlag barbartak ti araramidan na. Ay na, saan nga agnakem no saan mo apanawan? Pumanaw ka baraw, tapno agtrabaho mo't. Saan kat asi ka amin ti mga ramid iti trabaho? Agnakumpay nga ta, Apong. Saan nga agnakem no saan mo apanawan? Mabisinan ti dingon na. Ken pati isaw kat mabisinan mo't no awan ka nga agtrabaho. Mairwam no kasjay, iso apanawa mo. Mapanamon lakay. Indalam at dayta sa rukod mo. Mapanak, iti pagpapainuman ti apo ko ni Kapitan Itinwang. Alukuyag, nga umaymot dito'y balay ta. Maalukoy mo nga ta. Kat kabagyan na ida. Idinto ta di na kabagyan. Maaladay ta iti nasaya at apan nakisarita. Agpakpakaasi ak iti ubeng. Tabarang umay dito'y balay. Ibagak nga ikanta iti kwarta. Alaman nga rod. Padasam nga alukuyan. Barang umay kat adda kadwata dito'y balay. Malangarawd, mapanakaw. Ay, bag tanaranaan ka dito'y baraw. Apay ka di, Apong. Anya ka diti masapul yo. Kasapulan mi nga main ti kadwami ije balay baraw. Nakapsot kamain kaniapong muafe. Uray ikanda kamot iti kwartam no kwa. Kasanungay ni Manong Kukwaro, Gapong. Awanan ti baon-baon na. Naimbag ni Manong mo akwaraw tanapig sapay. Da kami ngay, nakapsot kamain. Nasakit nga main nga agpadpada ti sa kamay. Kasyan na kami kumaabaraw. Kasapulan nyo ti kadway di balayo, Apong. Huwon kumabaraw. No ipawitan na kami ti anak mi iti kwarta. Ikanda ka matlaeng. Kasagot mi kan ka. Asaan kat atangdag. Natanawak mo nga da kasasa alakay itay baraw. Asino day jay? Ni Apong Lakay nga asawa ni Apong Fekano. Nanamilyang. Anya ka diti imbaganaken ka baraw. Agpakpakasi. Mapan ko kano ida kaduaan, tagpada kano nasakit ti sakada. Agpada nga agpaisaw nga adarayo madagiti dwa baraw. Amangan do simmidir man ti sakit da. Kayat mo ka diti mapan. Kasanungay ni Manong Kwarog. Saan mo ta masakit ni Manong mo akwarog baraw? May mayat kit di atap no aggunay no awan ka patudunan na. Amang ano din nakpalubusan. Eh di sa bali ti ipakaadam, wano saan, mangibati ka iti surat, ibagam apumanaw kan, tapno agbalew iti kinasadot na. Saan mo't asigod akas jay di awan ka patudunan na. Ay, sige man nga rod, Nanamilyang. Kasi day bakit kan lakay? Ayan nga tani buyay. Bilinak man nga iso ti makamo kadagiti dingwangin. Tadapa pa na. Buyay! Buyay! Ay, awan mo ti sumungbat. Ay, inak man iti tawa. Amangan no adda di tarwar. Ha? Damat surat iti lamisaan. Kanya nga taday tao. Ha? Pasinsyakan manaw ngam adda papanak. Makaamukan dito'y balay da apong inteng. Yay! Apa nga kasanwa ko nawan ni buyat nga ibabaon ka. Ay, madiday tuhin na. Masapula birukak ni buyay. Na, apayan nakaslaburido ka. Anya ti parikot mo, kwaraw. Nakita yo ka din ni buyay, nana. Apaya damagan na katsikamot ti kabalay na. Nagawid nga tan. Napay nga pinanawan nakmatin ni buyay. Kasanaw kat taga-bumag. Ha? Di mo matulungan iti trabaho na. Uray asino mat ano kas jay ti trato ti kabalay na. Talaga apumanaw tamauma muteng. Pang sapulak nga kan ko, ana. Uray masapulam no dinan kaya ti makikabalay ken ka. Anya nga ti maaramidam.
Aray, imay ka din ni Kwarog ditaw. Sapsapulan na ni Buyay, tapi manaw ka no ijay balay da kapitan. Nasayaat mo, no pinanawan na ni Kwarog. Nalabos mo't nga may ni Kwarog. Kastamot tinapanunot ko, idi imbaga ni Kwarog kanyak nga awanan ni Buyay. Agtrabaho mat siguro na ni Kwarog, no awan ti patudunan na nga agtrabaho. At dakan kwanan ano saan nga agtrabaho. Agpadadan iti dingon na ako mutaw no saan nga gunay. Agpaiso tako na maray. Agyan kakadimat laang dito'y balay may baraw. Kaya't kaya tulungan apong. No saan to ang nasakit ti sa kayo? Agawid akmatan ni Jebalay mi. Ay nagyaman kami, Barok. Sapay kumatag bayang ka dito'y balay, may. Mabalin ko mati agawid. Nga magsubliak tumanan no kasapulan da kapong. Ay nagsaya atin, Barok. Kastoy kami mga minan kani apong mau. Nakapsutan tito umang may agpadpada. Sige, panawan kayo pa'y tayo nakpayagsakdo. Ayan ka di dagiti timbayo. Ay, ada di tabanyaw, balaong. Ano sa mga round ti mapansumak daw. Imbaglakit din tanaalo ko imuti ubeng nga umay dito'y balay talakay. Napansimak daw adagaws. Madlaw na singpat nga ubeng. Tay di nagpakpakaasiak. Kat kunana nga ipakada na pa'y kanukan ni Kwaraw. Mas apulmet nga road apakitaan ta itinasayaat. Tapno saan nga agawin ija balay da adagaws. Naibaga na matkit day. Ano kano saanin ang nasakit ti sakata kahit agawid pa'y. Ano magsublinto ka now? Ay hiyaman pa'y apaw. Sapay ko mata makaanos nga agyan kadata. Ay, un nga road. Ang mga nuintun adan ni Kapitan. Kahit mapanmat ije balay da Kapitan. Uray no kanayon laki day nga umay ditoy. Iso akanayunan tamat asagutan. Namati ka de iti imbagak, asaan ka kumamot nga aglablabas ka ni Buyay, Kwarog. Un nga raw kagawad. Namiris kung tibidot ka. Kaano asumang padakapitan kan maribanang aya? Hindi tatisan ko nga mau. Awan mati masnop nga ibagada. No kano ti sangpet da. Makapaikawa mo't nga ron, no agiddan da pumanaw. Uray siya ka. May kawak. Tasak matan ti agwayway itinwang kan kalding da. Dua kayo kumakan ni Buyay, no saan mo nga inabuso, ti kinasingpat na. Ay, un nga raw kagawad. Talaga mauli ti babaway. Kabaalam ka de iti mapanijay ile, Barok. Una pong, apay ka di. Ingka ko magumatang iti agas me kani apong mau. Naibos nga minan ti agas me. Una pong, isurat yu ti agas yo. Tama nga numalipatak tinagan na. Adda dya in reseta ti Doktor Barok. Saan ko nga min anagatang amin iday? Gatang maun jay saan ko pa'y anagatang. Una pong, mapanak nga rudan. Aguray, taindak pa'y alaan ti reseta kan ti kwarta nga igatang mau, Baraw. Nagsaya atin no adda kadwa na singpet nga ubeng iti balay. Agpaiso ta ko namlakay. Ada pa'y maibaon amapan gumatang iti agas. Naggasat kit din ni Kapitan anadaan iti apo kaw anasingpet. Makiap-apo ko tamutin na. Apong matiawag na kadata. Kanasingpet met kadata. No nasingpet ta iti ubeng. Nasaya at matkadata. Ang amnuranggasan ta. Ay, awan na. At to yung timpagatang yung aaga sapong. Inatang ko amin. Ay agyaman kami balaong. Mapagtalkan ka talaga. Ibilang na kami apudno nga apong mau. Ta ibilang na kamat. Kas pudpudno nga apo ko maywan. Una pong, adu kayon nga apong ko.
Dapong inteng, kanapong banang. Kastamot kada kayo, apong. Maragsakan kami launa ay tanda ka dito'y balay may. Dakkel ti may tulong mo kada kami dito'y balay may. Ngaminton may imbaganti sa kayo. Inakpay pasyara ni nanang ko, apong. No kayat pa'y ninanang mo agad, ayabam di tao'y tagkakabalay tayawn. Masigurado ka di na kaya tapong. Tadamot balay mi. Kanadamot dingon na. Agpakadakpay kada kayo hapong. Agawidakpay di balay mi. Alaim nga ron da ito'y basit agatan, ta isagot mo kaninanang mo barok. Sagot hapong. Apay asagutan nyo ni nanang ko. Tandalaang da ti panagyaman mi ken ka barok. Saan mo apagkadkadan? Tapakaragsakan mi magtimangtid ken ka iti dayta. Umay kantaw manan, no agsakit ka may, wan. Wala pong. Sige nga Rodan. Inakon. Umayak tumanan na pong. Apay analiday ka, Kwarog. Nadamag ka, napan gayam ni buwit iji balay danana, Fay. Kinahikayat ni buwit ijay, tanaanos da kanukin kwa na. So nga inton umay manan, pakitaam itinasayaat, tapno di nakapanawan. Un kagawad, agbalbaliwa ka talagan. Nakasta, ang damot balasang akayat mong arman, Jade. At daaji paut, kat inak to sarungkaran inton rabi ay. Uray siyak mo, Jade. Ang damot balasang akayat ko asarungkaran. Ay sige Good luck kada taji paut. Na, Jade. Katnukas kasano, agidantan ngagkalaysa. Ayaw, say. Sige, double wedding ako nata. Ayos! Bukasta, agayat kamot kanyak jinggail. Sigurado ka kaday? Asaan ka nga agang angaw laang? Wen kwarog, agayatak ken ka. Iso asung-batan kan. Ken sa anak nga agang angaw. Oh, no. Oh, yes. Really? Yes. Ay, ayaws. Yahaw! At ang girlfriend ko! Yahaw! Ngamni Di na ko mapagsangitan, kwarog. Ang mga nusaktan naktumatkit di. Ay, saan kanto apagsangitan jinggail? Saan to apulaos? Maragsakan na kiti dayta, kwarog. Ikarik jinggail. Ayatan kaging kat maudi nga anges kao. Maragsakan ak unay, kwarog. Anam, apay nga asak ti sinong batam. Katadamot sa baling agar-aram kan ka. Gaputan nagagat ka nga agtrabaho. Kan amok asa anak nga agbisin no agasawa tanton. Na, asino day takahulhulding hans ni Kwaraw Marikwanang? Ay, Jackman amaw. Kasla italaang mo't makitak day ta abalasang. Nay, agturong da dito'y tirsinam. Ay, kaada siguro gatangan da. Kagawad ko anang. Gumatangak man iti merienda. Ay, anya merienda. 1.5 asop drink ang tinapay. Sige, mabit lang ta inak mga ladita rep iti soft drink. Kwaraw, asino da ito'y kadwam anapintas abalasang? Iso ni Jinggail na natuyang. Kumusta kayo, Nana? Nasaya at balasang ka. Jinggal, apay ka di nga aghulhulding hans kayo kin ni Kwaraw. Boyfriend mo? Wen, Nana? Ha! Ay, exaggerated. Apay adim makal tamatam anak hanggang iti imbaga day ta abalasang maray. Ay kwa. Awan mo kit di maray. Aduyan ti gatangan nyo a soft drink kan tinapay, Kwarog. Aw, ato'y matibayad kaw. Keep the change. Ay, agyaman na kano kasta.
Ingkamay, kagawad ko anang, nanatuyang. Bye! Inkamin! Kaya ti katawa ang marituyang. Ay namaray. Kasladyak babatay ama ka girlfriend ni Kwarog iti napintas. Naa. Amo na mo't gayam ti agpili iti napintas. Naa. Kano ka di asumbatan nak? Nabayagan nga agdat-datonakan ka. Ay na, Jepot, pasensyakan. Ngamadan ay ayata. Asinaw? Ni Chip Kwarog. Ha? Wan, ni Chip Kwarog tay ayata. Saan asika, Jepot? Apay nga ay. Basta, ni Chip Kwarog ti kayat ko. Period. Ay, erase! Pwere erase. Ah. Ni Chip Kwarog tay ayatak. Period. Pwere erase. Ha? Jipaw? Nabartag ka kaday? Apay ikis-ikis ti panagnam. Agdiwur-diwur ka mo tinamagmag na. Huay! Apay! Bakit? Anong nangyari at naglaseng ka? Hindi ka naman ganyan na nagbabartak datay? Ang sakit! Napakasakit! Ha? Mahabdi! Sabihin mo sa akin, Jipaw, ano ang mahapday? Ang pag-ihimaw? Bakit nayuti ay ka? Ay, salbag ka matnana! Anya na yuti ay matasasawam! Anya nga ron nga iti bagbagam ang mahapday? Nabasta na nga ron, nana! Ang sakit! Ang sakit! Ha? Nabastid ka? Sino nga itinang bastid kan ka? Di Carla! Ha? Si Carla dyan sa laod? Tay nagpinta sa balasang anapo daw? Una na? Saan na siya tikayad na? Nudigat ni Chip Kwaraw! Una na! Saan na siya tikayad ni Carla? Nudigat ni Chip Kwaraw! Ang sakit! Ay, Kwaraw, naimbag tanda ka dito'y paraangam. Aw, apay ka din nana. Inakumagpakan ka dagiti kalding kan manok kaw. Eda ka di bagam? Nalagip ko lati di magas, tamalabsak mo ila da ito'y balaymaw. Anya ka di ti bagam? Ningaming jipaw, agsangsangit anasabat ko di kalmaan. Kadi na magkuno apay. Kitamaw ti kunana. Ha? Anya ti kunana ngay? Apay nagbartag ka nagsangsangit. Ay na, binastid ka no ni Carla di talaawd. What? Binastag ni Carla ni Jipaut? Wow, tawan kanot panagayat ni Carla kenkwana. Sa bali kanog ti kaya na. No kasta. Adda sa bali nga ay ayatan ni Carla. Amaw no asino tay ayatan ni Carla. Sino ka nungay? Yo! Yo? Anya ayaw? Sika! Ha? Siya? Siya ti ay ayatan ni Carla? Iso binastid na ni Jipaut? Exactly! O sige, Kwarog. Agmeriendata. Apag iso ti umay mo. Nagluto ak namin iti naimas a pansit. Uy, nagimasan Carla. Sapay ko mata magustom ti pansit ko, Kwarog. Ay, magustuak lang na iti pansit mo. Kulot-kulot. Basta si ka. Ket no paborito ti pansit. Nang runa no napinta sa balasang tinaglutaw. Talaga? Alangarod, agmeriendatan. Carla, sakbay nga agmeriendata. Mabalin ka diti agdamag. O sige, Kwarog. Agdamag kalata. Agayat ka ka di Ay, ka... mon, Kwarog! Ay, agayata ka talaga kang ka. Ha? Agayat ka kanyak? Apay ngay. Gaputa na singpet ka. Saan ka akas ka dagiti daduma di tapagay ayaman da lang ti babae. Ha? Ano kasta? Agayat ka kanyak? Juan, Kwarog. Apay,
Awan ka di ti mariknam a panagayat kanyak. Adda! No kasta, agayan ayat na nga roden. Di, uray akalay satan, iti kabiitan a panawan. Anya? Nay, di ka di kwarog di ta masabat ko. Nga da kadwa na babae. Sakit, naka-holding hands dapay. Ni Carla out. Kagawad! Papananyaw! Inak di ta surong. Inak ag singer, iti pautang ko. Hello, kagawad. Ahem. Hello. Nay, naka-holding hands kayo mo't adwa. Agayan ayat kayo kaday. Ha? Eh, Ay, uwan kagawad. Agayan ayat kamin ka ni Chip Kwarog. Kayat kung agkalay sa kamin, iti kabiitan na panawan. Ha? Kat may sa kayo aninang Ha? Iyon samot kaya ti agninang kagawad. Ha? Iisan man. Kayat ko Oy, Kwarog, saan ka de? ing kamin kagawad. Ing kami maki-birthday. Sige, panawandakan dito. Kamin, kagawad. Hehehe. Na, kasanuday jay. Girlfriend ni Kwarog ni Jingle. Sa ita, girlfriend namanan ni Carla. Di kagdanak jinggal. Umayak dita balayo inton malam. Sige, agor urayak. Dito'y ka namang rabi, tagluto ak itinaimas asidaag ta. Sige, jinggal. Urayin nak. Kwarog, sa dino ti ayan mo? Apay anapigsa ti music di tayan mo. Sino dyan nangayapkan ka? Babae, Mat? Sige bye. Umawag ak tumanan into madamdama. Bye-bye. Sino ti kinasarita may ti cellphone mo? Ay, di may satanaw. Ala, umay ka nga roden. Tagsasango tayo amangan. Nag-iimas ti sagana ti gayem ko. Kumusta nga tan ngay ni Jipot anabastay? Jak meten makit-kita maray. Nalabit nga imadayon aga po iti pan nakabastid na. Ay, naliday ni Jipot. Idintaw tani Kwaraw kat sobra-sobra ti ragsak na. Tadwa ti kaayan-ayat na. Ha? Anya ti kunam? Ha? Ewan. Adaya imbagak. Awan mo't. Dua ti kayan ayat na kunam mag. Kayat mo asawan. Dua ti kayan ayat ni Kwaraw. Kasano nga amaw? Ha? Kwa. Ay, awan imbagak kakasta. Sa bali man ang tinagawata mo na kunak. Ne, kita mo. Dakarlakan Kwaraw ti sumungad. Ha? Nakaholding hands damag. Maawata kaun maray. Malaksig kini Jingle. Girlfriend na pa'y ni Carla. Ha? Hello, kagawad. Nga na toyang. Hello, Carla. Nagkuyog kayo mo kini Kwaraw. Agayan ayat kayo kaday. Wan, nana. Ha? Sika lang to ay ayat ak jinggal. Awanin sa bali pay. No kasta, agkalay satan iti kabitan na panawan. Ha? Kalay siya? Wan, apay, di mo kayat? Ha? Ikwa? Kayat ko launay 5 ti baboy ko. Ha? Dagijayan ti maparti. Adapay baka ni tatang ko. Iso nga awanan parikot iti maparti. Kwa jinggal. Iso aplan wentan ti agkalay sa Kwaro. Una yan ni Kwaro. Inilad na la itay di ta sofa. Nakaturog Na? Agurok pa yan. Carla. Arakupan ka man. Ayatan ka, Carla. Carla? Sino ang Carla ti binalikas na? Padasak man ti agimbestiga.
Carla, tagdadamagagan ka. Anya day ta, Jingle? Agayan ayat kayo kadi ka ni Kwarog. Wan, kan umadanin ti kalay sami. Kasano na pasamak day ta. Kat agayan ayat kami ka ni Kwarog. Kan agkalay sa kamin. Anya? Nukasta? Linukunak ni Kwarog? Ure siyak. Linukunak mat ni Kwarog. Salawa sa walalaki. Hoy, Kwarog! Nakaturog ka pa ilaang dita sa Fami. Bumangon ka dita! Apay aya. Ha? Jingle? Carla? Anya Naamwak akayan ayat mo ni Carla. Salawasaw ka! Ha? Ay, kwa. Damagag kan ka, Kwarog. Ay, ayatan nak ka di. Ay, Jingle. Ay, ayatan ka. Anay! Tinungpanak mo tan Jingle. Kurang pay dayta. Ita, siyak mo ti agdamag Kwarog. Ha? Ay ayatan nak ka di? Ay, Carla. Ay, ayatan ka. Anay manay. Tinungpanak mo Carla. Salawasaw ka! Apay ka di nga agungot kayaw. Kat ay ayatan kayo matadwa. Anya? Jingle, Carla. Ay ayatan kayo adwa. Kat saan kayo nga isuksukat iti uray asinaw? Jingle, lugoban talaangan day ti a tao. Anay kaw! Anay kaw! Anay! Gusto na. Tinungpatungpadak mo tayo. Jingle, ikamangala iti tali. Tairakad ta ni Kwarog iji poon ti nyugyo. Anya! Alam na, rukatan da kundi tao, Jingle, Carla. Nakapigpig sa kayo mo tanadwa. Kasla kay lamasuna. Ditam, anak karakad dita poon tinyog iti talungal daw. Korang pay day ta. Ay, rukatan dak dituin Pangasiyaw. Di ka agdanag. Tasaan kayo nga ay ayatan. Sana mabalin. Ikarom ti kinasalawasaw mo. Nagkuna ngamin kan ka, adwa kami nga ay ayatan. Linoko na kami. Ay, rukatan da kaon. Naktanga na kaon. Pangasiyaw. Ay, di pa out. Napambanog ka nagtartaray. Ilamang nak. Apayan. Agan ano ka, Chip? Da jingle kan Carla. Kamkamatan dak. Tanakalibasak iti panangirakad da kanyak. Ha? Pinagsukot ko ngamin idado Iso nga inrakad dak kasdusak. Ha? Binastagnak ni Carla. Tasika ti ay ayatan na. Ita? Linukom lagayam? Saan na kami ang ilang mga? Aday tatan! Sino pa iti paglamangam? Masapulan da ka. Adda dito ni Chip Karaw. Ha? Umay kayo dito. Ay, unay ka matanji pa. Tulungan na ka di Nagpipigsa da kita babae. Kas dala masuna. Diya kita kabailan. Adda dito ni Chip Karaw. Ay! Umayo tiliwan. Ay, saan ka di aji pa? Tulungan na. Pangasay. Babaero ka ba't nga may Chip? Ay, agbalbaliw akong jibaut. Iswa tulungan nak. Jak kaya ta matiliw dakdakar lakan jinggail. Jak kaya ti mairakay. Masaya ta si Mangbet kan buyait. Awan ngamin ni Angkail. Makapasada akot langain. Anya? Awan niya pong inting? No awan? Apay makapasada ka ako ng manong. Makapasada ka at da ka mangkita itinuang. Ha? Sakti mangiwayway tinuang ni apong inting, manong? Wan buyait. Tangdanan ka. Uray di naktangdanan. Ngam ilugan nak no kaya't ko ti mapanagpasya ri jay ili. Ay, una sige. Basta maipalinong mo tinuang. Mabalin mo ti lumugan. No kaya't mo ti mapanagpasya ri jay ilay. Ay, thank you manong. Inak nga ro din agiwayway tinuang. Jeff, asino diyan nakita ka nangiwayway itinwang yo ni Kapitan? Jay kasinsin ka Nasingpad day jay. Ado ti maitulong na kada kami kinangkalintay. Imbagman. Diya kasinsin ko ang makidagdagos ije balay may. Ay, nagsadot.
Jela cellphone na ti amuna buting tingan. Duma ni buyat kadagit ang ubeng. Ado ti amo dayjay, may papan iti trabaho. Mapyara may baon. Nasipot nga ubeng. Adda kumamat kasta kasinsin ko amay sarom ije balay. Pasareho may dayjay nga ubeng. Kat makaginawa ak ta matulungan na. Sa bahalimot dagiti umay ije balay. Tamanayunan ti pakanan. Manayunan pa'y ti anawaan, tanabungbang damat. Kasta dagiti daddo mga ubeng. Isu masapol nga isuro ida, kabayatan nga ubing dapay. Nasa pangamin ang naulila ni Buyait. Isu ananakam. Madamamat ti labam dito'y karayan, Aida. No kayat mo akat tulungan nak, tapno daras malpas. Inbagam kumaakan nila kay mo, tapno tinulungan na ka. Ibaga katulungan nak nung nagsadot mo. Nila agbartak siya muna. Tulungan ka. Mangkalpasan na. Intag pa siya reja ili. Ay, sige. Mayatak. Tadamot lamapan ko gatangan ni Jay Ili numalpasak nga aglaba. Ala. Tulungan kan, tapno daras malpas. Sige. Imbagpay kan katamunak atulungan. Ngam ni Insyong amamartag. Nabsugan lagi tinuang nga yung pastor ko. Inak ida pa inuman ijay karayan. Kalpasan na. Mapanak mo't ijay ili. Hi! Amay ka! Hi! Ha? Damot manang Aida kan manong Simon ti makita nga aglablaba. Kas dalaga sawa. Nimot la kay Insyong ti asawa ni manang Aida. Apay nga kas jay. Uminom ka nuang. Kadwom ti uminom. Ha? Apay adi ka uminom? Adda ka di nakita mas saan anasayaat si Kanuang? Anya nga ta tinakita na, tadi na kaya ti uminom. Dagi di nga ta aglablaba, ngam saan damot nga agasawa? Kitaam ka diti kasinsin ni Chip Cuaron. Kasla nakigtot ang nakakita ka data. Madlaw lata nga damulmulo ang ti panagsasauna. Kasasauna tinuang. Amuna nga tamat ti agatap. Anya ngay mati amuna dayta. Mulmulong dayta nga ubing. Pagkunamot amulmuloong. Nagagat ka no dayta nga ubing. Nagagat kunada tamay baon-baon da ngamin. Kurang-kurang nga rod. No kasta, awan nga rod pagdanagan takan kuana. Awan kunak tumat. Ala, darasan takit din. Tamapanta ijay ili. Agpayso nga ta tinangig ko nga agwarwaras adamag marimilyang. Anya day nga agwarwaras adamag maray. Babae ka nun ni Simon ni Aida. Kayat mo asawan. Adda relasyon da Simon ken Aida. Dayta ti agwarwaras adamag. Ay, sigurado ako maro ti panagbarbartek ti asawa ni Aida no madamag na dayta. May sama, tanakon laapan ti panunot na dayjay nga Aida. No apay met nga datao asaan amapnek iti may maysang asawa. Nakasukat ka mo't buyet, papanam. Ijay ili, kagawad. San ka di pa asimmangpat ni manong kukwarog? Isu ka di ti pagluganam nga agpailay. Wen kagawad, urayak asumangpet. Ay, jak mo tin nasiputan no simbangpet di ta paradaan. Madama nga mintilakok itay, isu adyak nasiputan. Urayak latan iji paradaan kagawad. Sumangpet to latta. Imbagam ka day, rumwar ka ita. Saan? Ngam imbagak ngagpailiak kat makilugan na kenkwana. Imbag ta simbangpet kan manong. Mapanak mo ti jay ili. Wanya, impalinong mon tinuang. Wen manong. Idinak nagpainom itinuang iti karayan. At nakita mi itinuang. Ha? Anya nga tinakita yaw? Babae kan lalaki. Aglinlin na bada. Anya nga aglinlin na ba sa asawang mait? Aglablaba siguro San man manong.
Aglinlin na bada iti may sabat siya. Sandamot nga gastawa. Nay, madinsamot da itang ibagbagam abuyay. Sino ka di tidakdaka matam? Damanong Simon kan manang ayda. Aglinlin na bada ko naktumat iti may sabat siya. Aglablaba, saan kat nga aglinlin na ba? Da kayo man na dua, itay bigat. Aglinlin na ba kayo jay karayan? Ita, agkibkibin kayo manan. Agkibkibin kami ayamat. Adalaing nyawat na kanyak itay. Itayak pala ditoy, manang. Nakita kayo adim saag. Nagkibin kayo aging gaditoy. Hoy, si Kasinto-Sinto. Di na kami man bisitan. Sinto-sinto. Timadi ti aramid na ti sinto-sinto, manang. Awan timadi nga aramid ko. Sursurutan da kami kadi, si Kasinto-Sinto. Apay ko masurutan kayo ngay, manang. Anya ngay ko mati maganap ko no surutan kayo. Di ta ka man langan. Makapasurun ka. Pimanaw dan. Ngam agkipkibin dalata. Ngam sandamot nga gasawa. Wanya, nagatang mo ka din ti ko na magatang ang buyay, tagawit ta ni kabildatan. Saan ko pa ginatang? Tanakitak ngamin dagiti duang agkibkibin. Kat saan damot nga gasawa, manong? Saan ka di adakas dayjay? Ha? Ay, talaga adakas no agkibin ti saan nga gasawa. Sino ay tidakdaka matang agkibkibin? Damanang ay dakan manong Simon. Anya? Nakitam iday di waeg. Sa ita, nakita manen ida di tao eh. Un manong, kung nadaadakas ka no tikas jay. Ay, talaga adakas ti kasjay. Pananglipot iti asawa ti kasjay. Apay ngay sika, awan asawam, kat awan mo ti makita kakakibin mo. Tasyak manen tinakitam. Intakit dahin. Agawit ta ni di kabildatan. Anya tinapan mo ginatang ijay ilay balong. Sanak an nakagatang, gapu iti madian nakitak, nana. Na, anya tinakitam amadi ako nam. Day saan nga agasawa, nga magkibkibin day jay ili. Anya, saan nga agasawa nga kibkibay? Wala na, nagmadya kitaan. Sapay masurun jay babae, di mbagak ama di tiar aramidan da. Sino ngay day ta babaay? Ni manang ay da. Ha? Lukas ta, agpaiso ti agwarwaras adamag. Adda relasyon dagiti dua. Pati ka manen tayo nakapagpasada. Si ka manen ti mapanagiwayway itinuang ni Angkail. Un manong, inaklang ipastori di bantay. Tapno inton mabsog da, kat mapan ko manen ipainom iday di karayan. Malangaro da, hintayin na kaon. Si ka nga din ti makaam mo ditaw eh. Ariglado manong, siya akong ti makaam mo ditoy. Awang pagdanagam. Agyan kala ko madito'y kabildatan buyay. Saan kan nga gawa awit iti barangay yaw? Agawid takasimot ni nanang ko. Nungay mailiw kanyak. Sige, agawit kan tao. Ngam, agsubli kan tumanan ditaw eh, ha? Intayo man ni Jay bantay, da kayo anwang. Napang kayo pastori Jay. Imbagi Jay, taado ti kanan nyo aruot. Ha? Damanen manang ay da kan manong Simon ti sumanga ti Jay bantay. Anya nga tati mapandaramida ni Jay. Ay, iguyot ko dagiti duanwang. Tadarasan mi ti sumanga ti Jay bantay. Kitahak no anya manen ti aramidan dagiti dua. Ado ka di ti bagas ti kamote yu ije bantay. Saan ko nga mo? Imbagak kanila kay ko ang mapanagkali, tapno adda ila ko. Ngam nabartak manan. Di nakabailan ti mapanagkali. No kasta, tulungan ka. Mapantamanan ijay ili, kalpasan ti panagkalita. Ay, talaga ang mapanak ijay ili. Tamapan ko ila ko ti makalita kamote. Malangarod, darasan ta, tapno makapanta ijay ili. Sige, intangarudan. Tapno makaaduta ti makali.
Oh, nuang, dito'y kayo niigit ti kakamot tiyan amangan tanarabar ti ruot dito'y. Boyet, Ah. apay nga abda ka man ang dita si Dag? Dito'y matian ti ruot manang. Ipastor ko dagiti nuang damanong kwarog kanang kalinting. Apay akanayon na kami asursurutan, Uy, saan kayo asursurutan manang? Naira na lang mo't Nairanalaang nga ta? Wano inggagaram? Igagagarayo ka diti agkuyog? Kat saan kayo mo't nga agasawa? Ada ka didakas na no, agkuyog kami? Agtintinulong kami laang man. Kunam nga adda sinto-sinto day tanga ubing. Kas lalaklakayan mo't ngagsasao. Ay, masurunak iti day tanga ubing. Apay ano sa dino ti ayanta kat addamat day tanga ubing. Delikado tan samot kan iti day tanga ubing. Tagtagibas sitam. Kas ladamot amuna. Kita man, no adda ammo na day tanga ubing ako nam. Madama ti pastor na dita si Dag. Itun madamdama. Painuman na, tinwang na. Manang, sakbay amapan ko pa inuman dagiti nuang. Ang daman damagak kada kayo. Pudno ka diti chismis nga da relasyon nyo. Nangibagamat iti day ta? Adu damang ibagbaga. Pudno di na kayo makitkita dagiti asawa yo. Nga makitkita na kayo ni Apo Diyos. Wala kayo. Ay, kwa. Kasanon no kalat adusahin na kayo. Dakas ti makikuykuyog itisan mo nga asawa. Di asawam ati kakuyog mo. Sige, dita kayon. Sapay ko ma. Tasan kayo amadusa. Sana kung akumuyog kan ka amapan ijay ile. Makamakak iti imbaga ti ubeng. Nung ay madusa tangag paisaw. Sa bagay, uray siyak. Makarik na ak iti butang iti imbaga na. Kasanong agpaiso na madusa ta. Ay, ipamay samon ti asawam. Uray mamartag. Ano sa mo na? Mabutang akot amadusa akas iti imbaga ti ubeng. Ay, Nakaamirisak mo't gapo iti imbaga ni Boyet. Uray ubing laang. Nga kada punto ti imbaga na. Nagulong ka kaday, ay da. Ilugan mo na tawit mau. Anya nga day ta nakasakaw. Ay, uwan, Chep. Kamuti da ito'y. Mapan ko ilako ijay ili. Ay, mabit man lang nga day. Naibaga kanya kamin ni Buwit tinakitkita na kada kayaw. Itultuloy yung kadipay. Ay, saanan, Chep. Nakamirisak gapo iti imbaga ni Boyet. Uray ubing ni Boyet. Husto ti ibagbaga na. Iso nga agbalbaliw akon. Nasayat nga raw no nakamiris kayaw. Pudno ti ko na ni Buyait. Nga oray din na kayo makitkita ti asawam. Makitkita na kayo ni Apo Diyos. Dinsamot si mundi pasahero, kwarog. Kasla dadak kalabag na. Wangin kagawad. Pumanaw pa'y kano dito kabildatan. Mapan ka nagbirok iti trabaho na. Nagnakamdan ngagpadpada.